Su follan sako iner 6500 soho dai sanni kukwanta iner 7000, amma ga hini kan kalam ka zangugu. Wallan go gayno kwa konne gare nan gose ay no gane sai Ibrahim burfon gane sai lazi girora iga te handu hinza itaki igu irigo goga tuleta, amma iga ba kambuza kanga na iga bai imuru kafuran zan kaina zama goywo kalanda gayan so iga bai dai go da gabin da gabi iga ba gwamnati wanga mo hina kan kaga taise amadi bakaro kai igo kai zankatara zenan da gabin da gabi amina goginai kanga nan imo iga dagon kai na goga nango irga dan saladi, irga dan su, irga dan kyafata, irga dan tumat, igo kai gadan nango noa lalle nango goyo wallahi tubarakallah ne kwara bore kadai kwara koye mu kulga ka nango hay bore ngatul haddo so haka nango kadai salado bore mu sen wono bora ka nango ma yo den bore kama kan nim kadi bon se dan kamo dole no ni kadira da salado nango ko cebe yare bore se ay ma yo nura tumaru salado wore karan godi irga daino irga nera ima albarka ce caga nan foyan son bata ma wai ga dai zambar waranka iga hin ka duwa bon zambar gu zambar tashi me asinda matkai irsane na zama iya hankan se irga duri ba bobo ir babai godan ir bere godan ir kainai godan. Aino attahiru mun ga jiberu za kai dai har banan taiga no isin tungoyo hanfu dai dutan da goyo gote ihini goy ba kai diyaya donc i wana gabai i gunda forage masala afono i gunda moto pompe masala hay goy gine kan masal gone shi abagumo i kai ne kan i godu nan goy i kai na borai shi donc so te nan goy kai na borai shi bor gudafo hankan me a himama dan asuduka dan zama cala goba donc wedin sabilo nan kan kuna didu forage nan gufoyan ihini fai kan nan warai ihini du giro ngwaro ga albarka kan na imbor fo ngwarndi dawai suwayo kan idan hukunnewo man tiga inno go kanwa ge kawai ganwa su afur ba Nigeria su ga zabiye ne su gunda du kabaru kan su abon ko fa Lagos nyama yanwe miskan di sanni kan su ko no di herban do so bore no tunu hal birni bore no tunu kai madai salato madai suwai madiyanda hunkundai i wane gabo kan gona ise hay kusi tabandi kato adamai za kul lokaci gona kan adai gundan ga wani cece ga problem lokite kan anwara noni zai ngate wal gangami zai kan gi tabandi hanfen ka didi naro ko safar dai ka safaro dimo ceci ka kanda ka kasa bai goida godu albarka bore mo godu albarka ga zan borfen gona yi kai dai ko ne no borfen gona yi kai dai no kai na ko ngwa da kai na ko akai hini ne rase dai iber ko ya kai hini ne rase donc we den dai no iyo igote kai ba funa bore din dan gano go ki ganji ba fatta yan boba zama hawanan kan e gono da man tun kun zaro kanka to ba rimbo shi diyan da hai.